Ini satu pasal pada menyatakan berkumpul beberapa siksaan ateueh kon perampok. Pembahasan tentang perampok ka selesai siat ilée. Nyoe geuneuk peugah nyang kon perampok le buet geukeureujakan di ateueh sidroe ureuëng laén. Na geukoh anggota, na geutudoh, na geupoh. Jadi lhée boh, koh anggota, tudoh, poh maté sidroe ureuëng. Berarti ateueh ureuëng nyang peubuet lhée peukara nyan meusapat lhée boh ukubat ataupun siksaan di donya, baik hak Allah ataupun hak aneuëk Adam. Berarti hana roh ilée, hana roh hak Allah, hak aneuëk Adam. Nyang kiban cara tatueng, tacok tindakan karena lhée boh buet, tudoh, koh anggota dan bunoh. Sidroe ureuëng peubuet, sidroe ureuëng theun, lhée macam. Nyan watée tacok tindakan balasan kiban cara. Seseorang yang lazim akannya seseorang bagi hak aneuëk Adam oleh kisas pada jiwa, potong bagi anggota, dan had tuduh. Wa talabuhu, dan menuntut oleh mereka itu ahli waris akan dianya hak. Kisas dituntut, koh anggota pun dituntut, had tuduh pun dituntut. Niscaya dijilidkan akannya seseorang. Geupoh ilée untuk had tuduh. Tuduh inoe ka maklum, mungkin hana geujeulaih lé, menuduh seseorang berbuat zina. Had jih ateueh ureuëng tudoh jilid 80 goe. Nyan ilée, meunyoe tacok kisas laju ka maté, hana pat tacok lé jilid. Kemudian lheueh tajilid 80 goe, had tudoh dipotongkan tangan. Karena na geukoh jaroe, koh jaroe ureuëng nyan. Kemudian dibunuhkan. Nyan ban tata tertib jitakheun tueng bila ureuëng nyang na geupeubuet lagée nyan ateueh ureuëng laén, tudoh, koh anggota dan poh maté. Watée geucok tindakan balek, geujilid ilée, óh lheueh nyan geukoh anggota, óh lheueh nyan geupoh maté. Dan disegerakan dengan bunuhnya seseorang sesudah kohnya. Bunoe kan meuteurtib tindakan nyang geucok, nyang pertama jilid, nyang kedua koh, nyang keulhée poh. Meunyoe ka lheueh jilid, óh lheueh nyan geukoh anggota, nyan harus segera geupoh maté. Hana jipeutreb. Berarti antara jilid ngon koh anggota jeuet adak meulheueng bacut, tapi antara lheueh koh anggota ngon poh maté hana jipeutreb. La qat'uhu ba'da jildihi. Tidak mesti dipercepat potong anggota sesudah jilidnya. Nyang ka lheueh turah tanyoe, berarti lheueh tajilid, adak hana takoh anggota laju jeuet. Tetapi meunyoe ka lheueh takoh anggota, harus segera bunoh. Pakon, meunyoe ka lheueh takoh anggota, harus segera bunoh. Li'annahu qad yahliku Nyoe ka ragu lôn teuntang ibarat. Bak kitab nyang lôn baca meutuléh bil muwalati. Na nyang kon lagée nyan? Nyang laén, nyang kon nyan. Meunyoe nyan saban. Nyoe infeksi bahasa Arab, peue atra biasa. Karena nyoe infeksi, meunyoe saban ibarat, taboh makna infeksi laju. Nyang kon muwalat, peue nyan, meuiréng. Hana, saban mandum. Hah? Saban berarti. Kon infeksi berarti hinan. Meuiréng antara jilid dan koh jaroe. Nyan kan sakét mandum. Meunyoe jilid hana ru darah, sakét. Koh jaroe ru darah. Dengan sebab kadua boh tindakan jilid dan koh jaroe cepat maté takot. Oh, cepat maté, luputlah kisas jiwa. Ka gata saboh. Ureuëng nyan peubuet keu lhée boh, tudoh, koh anggota, bunoh sampai maté. Meunyoe lheueh tajilid, takoh jaroe, nyan harus segera bunoh. Takot maté dengan sebab meuiréng dua boh pekerjaan bunoe, jilid dan koh jaroe. Kon infeksi nan. Meunyoe infeksi laén ibarat, meunyoe lagée nyoe meuiréng dua boh tindakan. Jilid dengan koh jaroe, 80 goe tapoh kon minyong that. Hal nyan takoh jaroe lom, ka meutamah peudeh lom, kadang-kadang maté. Meunyoe ka maté, tindakan untuk had kisas hana pat cok lé, ka maté ureuëng. Karena meunyoe ka maté, hana jeuet po. La qat'uhu ba'da jildihi in ghaba mustahiqu qatlihi. Tidak boleh segera qat'nya sesudah jilidnya. Meunyoe antara jilid ngon koh jaroe, nyan bék segera. Jika ghaib mustahik bunuhnya. Para ahli waris yang berhak kisas hana i teumpat. Nyan bék tasegera tapreh ilée, karena nanti meunyoe ka lheueh koh jaroe wajib segera bunoh. Jadi lheueh tajilid tapeupreh siat sampai hadir ureuëng nyang hak cok kisas. Nyan baru jeuet takoh jaroe, karena antara koh jaroe dengan bunoh harus segera. Wa kadza in hadara, dan demikian jeuet tasegera koh jaroe lheueh jilid jika hadir ianya mustahik poh dan berkata ia, "Ajjilul qat'a," segera olehmu akan koh. Lheueh jilid ureuëng nyang berhak bunoh hadir, tapi geuyue koh jaroe laju. Nyan lagée nyan cit jeuet segera koh jaroe, fa inna la nu'ajjiluhu, karena kamoe hana kamoe segera akannya koh jaroe pada pendapat asah. Inna nyoe hukum fikih. Meunyoe hadir ureuëng mustahik qatal geuyue segera koh jaroe, teutap bak pendapat asah han geusegera. Pakon? Khaufan minal hilaki bil muwalati, karena takut daripada mati dengan sebab beriring antara jilid dengan koh jaroe. Wasani mugabil asah, berkata ia, bermula takhir koh jaroe lheueh jilid itu adalah karena haknya mustahik qatal. Waqad radhiya bitakdim, dan sungguh ridha ianya ureuëng yang berhak membunuh dengan takdim koh jaroe. Dalam perintah agama, lheueh jilid hanjeuet segera koh jaroe, takot maté teuk han meurumpok tueng bila. Tetapi bak surah pendapat asah, teutap geupeutheun han geukoh jaroe lheueh jilid. Di mukabil asah, tapeuturot lagée kheun ahli waréh. Ahli waréh hadir, geuyue koh jaroe laju lheueh jilét. Takoh laju. Oh, maté enteuk ka keuh. Karena ureuëng po hak ka geuidin. Nyan kheun mukabil asah. Nyoe peundapat nyang kuat, teutap hanjeuet segera koh jaroe lheueh jilét. Wa idza ukhira, nyan peue, mustahiqun nafsi, wa idza akhara mustahiqun nafsi haqqahu julida. Fa idza bara'a quti'a. Dan apabila mentakhir oleh orang yang berhak tueng bila akan peutakhir akan haknya mustahik, niscaya dijilidkan. Jadi, meunyoe ureuëng nyang berhak poh hana geulakée poh laju, nyan ureuëng nyang ka meuhimpon lhée boh hak u ateueh geuh, hak tudoh, koh jaroe dan jilét, nyan geujilét laju. Lé ureuëng nyang berhak poh, berhak kisas, geutakhé hana geukarat-karat, nyan nyang hak jilét, jilét laju. Maka apabila sembuh rueng nyang ka keunong awé bunoe, ka keumong, ya, geuboh ubat, ka puléh, baru quti'a, dipotongkan tangan. Wala yuqta'u qablal bar'i khaufal hilaki bihi, dan tidak boleh dipotong tangan sebelum sembuh hasil daripada jilid, karena takut mati dengan nyan koh jaroe. Jadi, meunyoe ureuëng nyang hak bunoh hana geukarat lakée bunoh, nyan jeuet jilét, tapi preh puléh, lheueh puléh keumong keunong awé jilét nyan baru koh jaroe. Lheueh koh jaroe baru bunoh. Takot meunyoe mantong sakét keunong jilét geukoh jaroe aju, hana bunoh, mualat. Meuiréng antara jilét deungon koh jaroe takot maté. Meunyoe maté hana ampat tueng bila ureuëng mustahik kisas. Dan jikalau mentakhir oleh mustahik taraf akan haknya, lé ureuëng nyang berhak koh jaroe hana geukarat, jeuet adak teulat-teulat. Julida, niscaya dijilidkan, geucok had tudoh ilée. Wa ala mustahiqin nafsis sabru hatta yustaufat tarafu. Dan kewajiban di ateueh ureuëng nyang berhak jiwa, hak poh, sabar, sehingga disempurnakan akan taraf. Jadi, ureuëng nyang hak poh bék geucok tindakan laju ilée, lheueh jilét geujok hak ureuëng koh anggota. Hadran min fawatihi, karena geutakot daripada luputnya. Meunyoe ka tapoh maté, hana pat lé takoh anggota. Fa in badara faqatala falimustahiqqit tarfi diyatu li fawatis tifaihi. Maka jika menyegera ianya ureuëng mustahik jiwa, bék tuwoe bunoe na lhée boh hak, hak tudoh, hak koh, hak poh. Nyoe ureuëng nyang hak poh hai geutheun, meutot-tot geuh, hana geupreh jilét, hai geupreh koh jaroe, geupoh maté laju. Fa in badara faqatala. Maka jika menyegera ianya ureuëng nyang berhak poh, maka membunuh ia. Tinggai teuk jilét deungon anggota. Maka boleh bagi ureuëng berhak koh anggota diat. Sabit bagi ureuëng nyang berhak koh anggota itu diatnya anggota. Ureuëng ka maté, nyoe ka maté keuh hanjeuet takoh jaroe lé. Cuma peugeucok lé ureuëng nyang hak koh jaroe diat. Meunyoe jaroe 50. 50 boh unta. Kan mangat lagée nyan kan? Meunyoe hana beungéh teuh. Meunyoe beungéh nyang mangat kan bak takoh jaroe. Meunyoe hana beungéh kan mangat tacok unta 50 boh. Tapajoh jeuet, taék jeuet, tamé barang jeuet kan? Lagée ijok moto tu boh. Teuntông moto 50 boh ngon neutueng balah koh anggota. Teuntèe tatueng moto ju. Meunyoe beungéh han tatem, lagèe koh jaroe syedara geutanyoe, ka meunan takoh jaroe jih. Ya. Nyoe hana pat koh lé, ka maté. Ureueng nyang berhak membunuh geusegera aju cok tindakan. Ureueng ka maté, ureueng nyang hak koh jaroe hana pat koh jaroe lé, cok diet 50 boh unta. Li fawati istifaihi, pakon geucok diat anggota, karena luput menyempurnanya hak anggota. Sempurna hak anggota lagèe koh jaroe gob, koh jaroe jih, hana pat takoh lé, ka maté. Dan jikalau mentakhir oleh yang berhak jilid, ureueng tudoh, ureueng nyang jitudoh, gobnyan berhak jilid ateueh ureueng tudoh. Geutakhir hak gobnyan hana geukarat, geuyue koh jaroe ju ilèe. Fal qiyas mimma sabaqa sabrul akharaini. Maka bermula yang cocok dengan kias daripada barang yang telah terdahulu, ianya barang itu sabar dua yang lain. Hanjeuet poh, hanjeuet koh. Tapreh ilèe geujilid. Nah, karena hak ureueng jilid geutakhir, hana geucok hak jinoe. Dua droe ureueng teuk nyang berhak koh jaroe dan berhak poh maté, payah sabar ilèe. Fala yaqtulu wala yaqta'u qablal jildi. Maka tidak boleh yuqtalu nyang gét majhul, wala yuqta'u. Maka tidak boleh dibunuhkan dan tidak boleh dipotong tangan sebelum jilid. Jadi muqaddam jilid, karena jilid agak ringan memandang dengan koh jaroe dan poh maté. Nyan ka abéh surah meusapat le-le hak aneuk Adam. Karena jilid, karena tudoh, koh anggota dan poh nyan hak aneuk Adam. Jinoe jikalau meuhimpon beberapa had Allah Taala di ateueh sidroe ureueng, dengan bahwa minum arak ia seseorang dan berzina ia akan yang mantong perawan, atau mencuri ia dan murtad ia, niscaya didahulukan yang lebih ringan daripadanya hudud, maka yang lebih ringan akan sebagai takdim yang wajib. Sidroe ureueng ateueh gobnyan na padub-padub boh had nyang milék Allah. Geucuntohkan nyang peurtama, sidroe ureueng geujieb arak dan geumeuzina deungon aneuk nyang mantong peurawan. Meunyoe jieb arak, hudud jih jilid 40 goe. Meuzina deungon aneuk gadis, jilid 100 goe. Nyang ka meusapat ka na dua boh. Ataupun saraqa wartadda, ceumeucue ia seseorang dan murtad ia seseorang. Meunyoe ceumeucue, trok nisab, koh jaroe, murtad, poh maté. Nyan lagèe nyan, ateueh sidroe ureueng meusapat dua boh had, kiban cara tacok tindakan. Nyoe sebenarnya tugas kadhi, tugas pemerintah, karena yang namanya had yang bertindak adalah pemerintah atau kadhi. Didahulukan yang lebih ringan di antara dua boh teuh nyang phui. Meunyoe cuntoh jieb arak dan zina, phui jieb arak 40 goe, zina 100. Ceumeucue dan murtad. Ceumeucue ringan, koh jaroe, meunyoe trok nisab sirqah, murtad poh maté. Wujuban, wajéb geucok tindakan nyang ringan ilèe. Dan bermula yang paling ringan hudud itu had jieb arak. Maka jeuet takheun ditegakkan, nyan bèk berdiri, Makna ditegakkan hinan geucok had jieb arak geupoh 40 goe. Dilaksanakan, dilaksanakan nyang gét. Dan bermula yang paling ringannya hudud itu had jieb arak, maka dilaksanakan akan had jieb arak. Lheueh nyan, summa yumhalu wujuban, kemudian ditempohkan akan sebagai tempoh yang wajib hingga sembuh. Ya, ka puléh keunong sinut 40 goe bunoe, baru summa yujladu lizina, kemudian dijilidkan karena zina. Berarti bunoe poh 40 karena jieb arak, puléh poh lom 80 goe untuk zina. Wa yumhalu, dan ditempohkan, kemudian baru dipotong tangan karena mencuri, kemudian dibunuhkan karena murtad. Ya, lagée nyan cok di tindakan meunyoe hak Allah, oh, meusapat geukalon teuh nyang paling ringan nyan geucok tindakan ilée. Yang terakhir, koh anggota dan bunuh. Nyan ka habéh meunyoe meusapat hak Allah, nyang phon bunoe hak aneuëk Adam, nyang teuanyoe hak Allah. Jinoe atau berkumpul beberapa siksaan bagi Allah Taala dan aneuëk Adam. Ateueh sidroe ureuëng na dua macam, hak Allah pih na, hak aneuëk Adam pih na. Geucontohkan dan bahwa meutamah kepada barang yang telah disebutkan akan tuduh. Bunoe bak sidroe ureuëng na jieb arak, na meuzina, nyan bandua hak Allah. Tamah saboh teuk na hak aneuëk Adam, tuduh. Quddima haddu qadzfin ala haddi zina. Niscaya didahulukan hak tuduh di ateueh hak zina. Meunyoe zina, meunyoe aneuëk mantong, kon aneuëk galon, ureuëng meuzina, ghairu muhsan, jilid. Meunyoe muhsan, rajam. Makna muhsan ka lheueh pernah meusetubuh dalam nikah nyang sahih. Jinoe geutudoh gob pih na, geumeuzina pih na. Nyan ka meusapat dua boh hak. Tudoh hak aneuëk Adam, zina hak Allah Taala. Nyan geucok hak tudoh ilée. Li'annahu haqqun adamiyun, karena tudoh hak aneuëk Adam. Wa qila innahu akhaf, dan kheun peundapat laén, geutakdim hak tudoh ateueh zina, karena tudoh itu lebih ringan. Karena hak tudoh 80, zina 100. Wal asahu taqdimuhu ala haddi syurbin. Dan bermula pendapat yang muktamad itu geutakdimnya had tudoh di ateueh had minum arak. Karena minum arak hak Allah, tudoh hak aneuëk Adam. Wa annal qisas qatlan wa qat'an yuqaddamu ala haddi zina. Dan pendapat muktamad lom bahwa sungguh kisas, kisas dua, qatlan, poh maté, qat'an, koh anggota, ditakdimkan kisas ateueh had zina. Takdiman li haqqil adami, karena geudahulukan bagi hak aneuëk Adam di ateueh hak Allah Taala. Karena kisas baik bunuh ataupun koh anggota hak aneuëk Adam, sedangkan had zina hak Allah. Wasani al-aksu, pendapat yang kedua, mukabil muktamad, geubalik karena mendahulukan bagi yang ringan. Ka habéh.